Zenek! Klecki zrobił, czy się przewrócił, nie wiem co on zrobił. Biegaj, Zenek. Co nie biegasz? Smaka? Masz, Zeniu. Ale nie z ręką. No. No chodź, no biegaj. No chodź. No chodź. Jeszcze? Proszę. Ale nie z ręką. No idź do pani. Idź do pani. On teraz mnie kocha, nie ciebie. Idź do pani. On mnie kocha teraz. Teraz ty musisz z nim biegać. No chodź, Zenek, biegniemy. Biegaj, Zenek.